Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Куыст ис ӕви нӕй, цавӕр ӕххуысы гӕнӕнтӕ аразы паддзахад ӕгуыст адӕмӕн? Фӕллойады базарады фарстатыл ӕрныхас кодтой ведомствоты хсӕн кусӕг къорды ӕмбырды. Архайдта дзы Сергей Меняйло дӕр. Мах хъӕуы реконструкци скӕнын галуан, ӕмӕ мӕм хъӕуы бафтауын мӕнӕ сывӕллӕтты сӕ хореографийӕн кӕм ахуыр кӕндзысты, сӕ кӕфтытыл ахӕм зал нӕ скӕнын хъӕуы. Аивадуарзаг сывӕллӕттӕ бирӕ, фӕлӕ сын бынат нӕй. Ӕрыдоны культурӕйы галуан у заууат уавӕры. Хӕдзары сӕр ивинаг, уаттӕ уымӕл, пъолтӕ, пырхытӕ. Бӕстыхай хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, фӕрӕзтӕ та нӕй. Ӕппынӕдзух къӕрцхъус уӕвын, уӕндонӕй размӕ цӕуын. Ӕфсӕддон сгарджытӕн ӕндӕр хуызы кусӕн нӕй. Йӕ цард ацы хъуыддагӕн чи снывонд кодта, ахӕм хъайтары тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг ӕвдисӕм чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕллойады ахастдзинӕдтӕ сты нывылгонд, къабазы уавӕрмӕ ис ӕмбӕлгӕ цӕстдард. Уый тыххӕй регионы разамонӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕллойадон базарад сног кӕныны фӕдыл ведомствоты хсӕн кусӕг къорды ӕмбырды. Амыдта йӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голикова. Видеобастдзинады руаджы ма дзы архайдта вице-премьер Платы Альбинӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Сергей Меняйло куыд радзырдта, афтӕмӕй кӕд 2002 азы ӕгуыст адӕмы нымӕц уыд 15%, уӕд ныртӕккӕ та сты 9%. Уыимӕ ма рӕзынц хӕдбарӕй кусджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ сты 38 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ноджы ма ног куысты бынӕттӕ раттын у инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы сӕйрагдӕр ӕууӕл. Республикӕйы кусынц 41 инвестпроектыл. Сӕ иумӕйаг аргъ у 66 миллиард сомы. Сӕ рарӕзты руаджы республикӕйы фӕзындзӕн 8000 куысты бынаты. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы национ проект «Демографи»-йы федералон проект «Содействие занятости». 2002 азӕй нырмӕ йӕ архайджытӕ систы 2733 адӕймаджы. Уыдонӕй 85% куысты бынӕттӕ ссардтой. Профессионалон цӕттӕдзинады программӕтӕй парахатдӕр сты гид-экскурсовод, туризмы инструктор, хӕринаггӕнӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад ӕххӕст кӕны социалон контрактты программӕ. Йӕ архайджытӕ ӕххуысцух адӕм. Ӕртӕ азмӕ йӕ фӕлгӕты куысты бынӕттӕм райстой 1000 адӕймаджы. Ноджы ма 1000 ӕмӕ рдӕгӕй фылдӕр та систы амалхъомтӕ. Сергей Меняйло радзырдта ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ промышленнон куыстуӕтты ӕмгуыстады тыххӕй. Афтӕ, фӕстаг цалдӕр азы ӕнтыстджын ӕмгуыст кӕнынц нӕ бӕстӕйы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон куыстуат Норникель ӕмӕ нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕ. Практикӕйы фӕстӕ ацы компаниты баззадысты 2700 рауагъдонӕй фылдӕр. Хӕдзӕрттӕм газ уадзыны хъуыддаджы Цӕгат Ирыстон ис Уӕрӕсейы раззагдӕр регионты хсӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой федералон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Видеобастдзинады фӕрцы дзы архайдта республикӕйы премьер Дзанайты Барис дӕр. Уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон пъланмӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕххӕст кӕны 100% онг. Программӕ кусын куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ 1100 хӕдзарӕй фылдӕр баиу кодтой газы хызӕгтӕм. Цӕрджыты кӕцыдӕр къордӕн республикӕ социалон ӕххуысы хуызы бафиды газ цӕрӕнбынӕттӕм бауадзыны техникон хӕрдзтӕ. Ууыл ӕппӕты фылдӕр схардз кӕнынц 100 000 сомы. Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ газы хӕтӕлтӕ зӕххы хӕйтты цурмӕ бауадзын у лӕвар. Рахизфарсы районы социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц? Ацы фарстайыл ӕрдзырдтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды бӕстӕйы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Владимир Надыкто. Паддзахадон программӕтӕм гӕсгӕ районы цӕуы дондӕттӕн ӕмӕ донуадзӕн хӕтӕлты рацарӕзт, тагъд медицинон ӕххуысы дӕлстанцӕйы арӕзтад ӕмӕ районы поликлиникӕйы бындурон цалцӕг. Амайынц скъолатӕ. 505 бынатӕн Беслӕны Менделеевы уынгыл, 200 бынатӕн Бруты. Уыдонӕй уӕлдай сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕмӕ музыкалон скъола Беслӕны. Цӕуынц парктӕ аивгӕнӕн куыстытӕ, БМК-йы фӕсивӕды галуаны рацарӕзт ӕмӕ спортивон комплексы арӕзтад Хуымӕллӕджы. Транспортон инфраструктурӕйы къабазы та цалцӕггонд цӕуынц цалдӕр уынджы фӕндӕгтӕ. Хицӕнӕй ныхас цыд Беслӕны генералон пъланы объектыл. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, ацы программӕйы мадзӕлттӕ 2024 азы кӕй сӕххӕст кӕндзысты. Сегодня реализуются более 190 объектов на территории республики социального значения, объекты образования, здравоохранения, культуры, спорта. Ну и, конечно, самое главное, что реализуются объекты генплана Беслана. Это поручение президента, и здесь пристальное внимание. Все мероприятия, которые реализуются, национальные проекты, государственные программы, также находятся у нас на контроле. Пройдены процедуры уточнения проектно-сметной документации, поданы необходимые документы. И очень хорошо у нас практика рассмотрения нацпроектов в разрезе муниципалитетов, где более точно, более детально можно по каждому объекту подойти и именно учесть то, что реально необходимо нашим гражданам, людям, которые проживают в этих населенных пунктах. Ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады территориалон фонды бюджеты ӕфтиӕгты иумӕйаг бӕрц иннӕ аз уыдзӕн 12 миллиард 793 милуан сомы. Уый тыххӕй Парламенты Советы ӕмбырды фехъусын кодта фонды директор Зӕгъойты Алан. 2025 азы ӕфтиӕгтӕ схӕццӕ уыдзысты 13 миллиард 679 милуан соммӕ. 2026-ӕмы 14 миллиард 594 милуанмӕ. Ӕфтиӕгты сӕйраг гуырӕн ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады федералон фондӕй субвенци. Хи чи бафӕдзӕхста, уыцы цӕрджыты нымӕц республикӕйы ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ 1200 адӕймаджы фӕкъаддӕр. Расходы на выполнение программы обязательного медицинского страхования в следующем году определены в размере 12 миллиардов 655 миллионов рублей. Из них планируется направить на оплату медицинской помощи, оказанной жителям нашей республики на территории республики, 11 миллиардов 572 миллиона рублей. На оплату медицинской помощи, оказанной жителям республики за пределами территории нашей республики, 691 миллион рублей. На оплату медицинской помощи, оказанной медицинскими организациями гражданам из других субъектов Российской Федерации, 392 миллиона рублей. Нужно провести анализ по нозологии для того, чтобы изыскать возможности для оснащения своих учреждений оборудованием, искать возможности для повышения квалификации по отдельным направлениям, для того, чтобы вот разницу между тем, что республика платит, и тем, что нам платят, она сократилась. Самое главное, надо создать условия для того, чтобы люди, заболевшие, могли получить квалифицированную помощь по всем направлениям нашей республики. Монон ӕмӕ хӕрзӕгъдаудзинады хӕзнатӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Ахӕм сӕргондимӕ тымбыл стъолы ӕмбырд сарӕзта конфесситы хсӕн клубы фӕсивӕдон форум «Хӕлар Кавказы» фӕлгӕты. Ӕмбырды архайдтой пысылмӕтты координацион центры ӕххӕстгӕнӕн комитеты уӕнгтӕ, сыхаг республикӕты пысылмӕтты управленитӕ ӕмӕ сомихаг аргъуаны минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдысты парламенты депутаттӕ, национ политикӕ ӕмӕ ӕддаг бастдзинӕдты министрады кусджытӕ, адӕмты хӕлардзинады хӕдзар, республикӕйы уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Ӕрныхас кодтой, фӕлтӕрты ӕхсӕн бастдзинад ӕмӕ нырыккон фӕсивӕды цы фарстатӕ тыхсын кӕны, уыдоныл. Форум «Хӕлар Кавказ» у Цӕгат Кавказы пысылмӕтты координацион центры проект. Йӕ сӕйраг нысан у регионы фӕсивӕды граждайнаг хицӕндзинад сфидар кӕнын, нацитӕ ӕмӕ конфесситы ӕхсӕн ахастдзинӕдтӕ хъӕддых кӕнын. Зали Кавкази молодежь кайони рамбурд кодтан, ма не гъдау кай, Кавкази гъдау, уобӕл дзорӕн, уой кӕнӕн. На институтон косгутӕ дӕр ами нцӕ, представитель правительства. Еугурӕй еумӕйанӕй ма дзубанди кӕнджан нӕ кӕстӕр фӕсевӕдӕн сӕхе куд дарун гъӕуй нури афони, нури рӕстӕги хестӕртӕ, кӕстӕртӕ, ну, цӕбӕл дзубанди фӕккӕнӕн, уобӕл дзорджиан. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты магистерон программӕ ахуырадон организацийы разамонӕгы фӕлгӕты скусын кодтой ног проекты директорты ӕртыццӕгтӕ, зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у студентты сӕ дӕсныйадмӕ ӕмхиц кӕнын. Теори ӕмӕ практикӕ баиу кӕныны руаджы сӕ бон ӕнцондӕрӕй куыст ссарын уыдзӕн, цы къабаз равзӕрстой, уым. Афтӕ зӕгъынц педагогтӕ. Алы ӕртыццӕджы дӕр магистртӕн университеты аразынц сӕрмагонд лекцитӕ, семинартӕ ӕмӕ цымыдисаг фембӕлдтӕ ахуырадон уагдӕтты директортӕ ӕмӕ педагогтимӕ. Такие проекты есть по России. Ахӕм проекттӕ ма Уӕрӕсейы дӕр ис, фӕлӕ сӕ мидис у ӕндӕр. Директортӕ сӕмбӕрд вӕййынц ӕмӕ сӕхимидӕг фӕныхас кӕнынц. Мах ацы проект гыццыл ӕндӕрхуызон скодтам. Директорты ӕртыццӕгтӕ фылдӕр пайдахӕссӕг скӕныны тыххӕй афтӕ бауынаффӕ кодтам. Хуыздӕр кусджытӕ ӕмӕ нӕ магистранттӕн ныхас кӕныны фӕз куы бацӕттӕ кӕнӕм, уӕд уый нӕ республикӕйы кадрон потенциал фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн, стӕй нӕ рауагъдонтӕ дӕр хуыздӕр цӕттӕгонд уыдзысты. Ӕрыдоны культурӕйы галуаны сфӕлдыстадон архайдӕн аккаг уавӕртӕ нӕй. Йӕ агъуыстытӕй иуты уазал у, иннӕты та пъолтӕ ӕмӕ бандӕттӕ заууат уавӕрмӕ рцыдысты. Культурӕйы артдзӕсты архайы 300 сывӕллоны. Ӕмӕ ма ардӕм цӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц дӕр гыццыл бӕргӕ нӕу, фӕлӕ уыйбӕрц сывӕллӕттимӕ кусынӕн бӕстыхайы аккаг гӕнӕнтӕ нӕй. Ӕрӕджы фарстамӕ йе ргом аздӕхта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Культурӕйы галуаны уавӕртӕ сӕхи цӕстӕй федтой ме мкусджытӕ дӕр. Все, наружная часть не открывается. Гыццыл залы аивадуарзджытӕн 105 бынаты бӕргӕ ис, фӕлӕ дзы, хъыгагӕн, равдыстытӕ нӕ вӕййы. Культурӕйы галуаны кафджыты къордӕн архайынӕн сӕрмагонд бынат нӕй. Уый тыххӕй ансамблы репетицитӕ цӕуынц ам. Раст зӕгъгӕйӕ та уавӕртӕ аккаг не сты. Полная база воздух нӕм нӕ сӕуы ӕмӕ рудзгуытӕ нӕ гом кӕнынц. Сывӕллӕттӕ донӕй калынц пъол, фӕлӕ уый цъус у. Кӕсӕнтӕ нӕм нӕй, сӕ кӕрӕдзи уыной, куыд кафынц, скусынц. Станоктӕ дӕр нӕм нӕй. Классический кӕфтӕ сӕм ӕрвдисӕн уый. Афтӕмӕй алы аз дӕр нӕм ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон поступать кӕнынц Зӕуджыхъӕумӕ, училище искусствмӕ, колледж искусствмӕ. Ис нӕм ахӕм студенттӕ ӕмӕ кӕд уын уже Мӕскуымӕ дӕр поступать кодтой. Стыр зал та ӕрбамбырд кӕны 500-ы онг адӕймаджы, фӕлӕ ам дӕр бирӕ фарстатӕ ис. Бандӕттӕ базӕронд сты, бӕргӕ ма сӕм пъузынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕ уавӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ нал у. Уӕдӕ сценӕмӕ рахизын дӕр, артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕдас хъуыддаг нӕу. Пъол къӕхты бын змӕлы ӕмӕ дзы хи ныццӕвӕн ӕнцонӕй ис, ӕмӕ та концертты размӕ зыхъхъыртӕ ӕхгӕнынмӕ фӕвӕййынц. Кӕмдӕр-иу цыдӕр аскъуыди йӕ труба, йӕ-иу крышӕйы хабар, йӕ-иу мӕнӕ бандӕлттӕ, йӕ пъол. Уым-иу дзы афтӕ бавнӕлдтам сӕм-иу нӕхӕдӕг, кӕм-иу чъырӕй сцагътам, кӕм-иу сваркӕ скодтам, кӕм-иу канализацийы труба ивтам. Афтӕ цы архайдтам ацы цалдӕр азы. Фӕлӕ уӕддӕр уыдӕттӕ фаг не сты. Мах хъӕуы реконструкци скӕнын галуан, ӕмӕ мӕм хъӕуы бафтауын мӕнӕ сывӕллӕтты сӕ хореографийӕн кӕм ахуыр кӕндзысты, сӕ кӕфтытыл ахӕм зал нӕ скӕнын хъӕуы. Мӕ нӕ реконструкцийӕ уыцы гӕнӕнтӕ нӕ уыдзӕнис. Фӕскулисты дӕр зӕрдӕ ницӕмӕй барухс уыдзӕн. Сценӕйы механизм заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Ам дӕр пъолыл кӕддӕр цы плиткӕ уыд, уымӕй ма ӕрмӕст къӕрттытӕ баззад. Къултӕ хъулон, ӕнцойгӕрӕнтӕ змӕлынц. Культурӕйы галуаны хъӕдын рудзгуытӕ ис ӕмӕ уаргӕ бон хъарынц. Цӕмӕй сӕ зымӕгон уазал мидӕмӕ ма цӕуа, уый тыххӕй сыл целлофан бакӕнынц. 2017 азы рудзгуытӕй 10 раивтой, 70 ма дзы баззад. Рамы двойные, а стекол нет. Здесь вот вообще одна, а здесь вот одна створка есть стекло, а здесь вот второй вообще нет. Ӕрыдоны районы культурӕйы галуан у 1988 азы арӕзт. Ацы аз бӕрӕг кӕны йӕ 35 азы юбилей. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Коммуникацитӕ иууылдӕр зӕронд. Бӕстыхайы сӕр ивд уыд, фӕлӕ бынтон хорз нӕ рауад. Агъуыстыты хъарм нӕ лӕууы. Абон уа райсом хъарын райдайдзӕн. Районы бӕрц фӕрӕзтӕ нӕй, уый сӕ къух уыйбӕрц нӕ амоны, сӕ тыххӕй заманы цалцӕг кӕной, куыд вӕййы, афтӕ. Мӕ кришӕйӕ байдай, уый дӕр дзӕбӕх цалцӕг кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ цыдӕриддӕр и дон кӕм кӕлы, уыцы трубӕты, мӕнӕ ӕддӕмӕ кӕм кӕлынц, уыцы трубӕты, тӕвд кӕм цӕуы, уыцы мадзалты дӕр скӕнын хъӕуы. Уый афтидмӕ котельни нӕм ис, пецтӕ кӕм кусынц, уый, фӕлӕ уыдон фаг нӕ кӕнынц. 15 сфӕлдыстадон здӕхты ӕмӕ 300 сывӕллонӕй фылдӕр архайынц вокал, музыкалон, театралон, хоры ӕмӕ кафджыты къордты. Аивад кӕй цымыдис кӕны, уыцы фӕсивӕды нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны, фӕлӕ ныртӕккӕ се ппӕтӕн ам нӕ бынат ис, нӕ уавӕртӕ. Уазал дзы вӕййы, уый тыххӕй ницы зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ацы клуб раджы арӕзт у ӕмӕ йын ӕвӕццӕгӕн ницы схосгӕнӕн и. Хосгӕнӕн ын куы уаид, уӕд ӕй раджы скодтаиккой. Архайынц, алхатт дӕр фӕархайынц, фӕфӕнды сӕ, фӕлӕ нӕй, раджыйы конд у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр раст не скодтой батарейтӕ. Хъармӕй нӕ батарейтӕ уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Директор Бязырты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2008 азы районы администраци фӕсидт капиталон арӕзтады управлени ӕмӕ профилон министрадмӕ. Специалисттӕ ӕрзылдысты бӕстыхайыл. Йӕ фӕзуат у 5000 квадратон метры. Скодтой хатдзӕг, хъӕуы скӕнын проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ, фӕлӕ уымӕн бюджеты ӕхца нӕй. Ацы аз августы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ специалисттӕ ногӕй галуан бабӕрӕг кодтой. Раджыдӕр министр дӕр уыдис, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ӕрдонӕй байдыдта, ӕмӕ йын бузныг, стыр бузныг. Гайд ма уыдхӕмӕ куыд дзырдтой мӕ хистӕртӕ, ам чи куыста, режиссертӕ ӕмӕ иннӕтӕ, ӕрдон, дам, у аивады куырдадз Ирыстоны мидӕг, уый тыххӕй ма ардыгӕй раздзысты бирӕ зындгонд адӕм. Уымӕ гӕсгӕ ма дыууӕ адӕмон артисты СССР-ы уыдон дӕр цӕуылдӕр дзурынц. Цыппар адӕмон артисттӕй дыууӕ уыдысты Ӕрыдонӕй. Ӕмӕ кӕд культурӕйы галуаны уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй не сты, уӕддӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн бирӕ ӕнтыстытӕ ис. Свӕййынц республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастыты уӕлахиздзаутӕ. Зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы райдзаст цалцӕггонд бӕстыхӕйтты кӕй архайдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕ архайдӕй аразгӕ у куысты ӕнтыстдзинад, се мкусджыты ӕдасдзинад. Чысыл цаудӕр хъуыддаг цӕхгӕр фӕзилы ӕмӕ арӕх свӕййы ахсджиаг. Ӕфсӕддон сгарджытӕ тас нӕ зонынц, цыфӕнды зынӕй дӕр сӕ куыст кӕронмӕ сӕххӕст кӕнынц. Абон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уыдон ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ размӕвӕрд хӕстӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар ацы хъуыддагӕн снывонд кодта йӕ цард. Йӕ равзӕрст фӕндагыл фӕсмон никуы фӕкодта. Ногӕй йӕ взарын куы бахъӕуид, уӕддӕр та йыл ногӕй ӕрлӕууид. Цымыдисаг та рауаид. Не жалею ни о чем. То, что я прошел такой путь. А путь той был нелегкий. Гецаты Валерий бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхтӕн радта 35 азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ куыст сси дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Иттӕг хорз зоны сусӕг басгӕрсты ӕууӕлтӕ. Нӕлгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕфсады службӕ у йӕ царды хуыздӕр рӕстӕг. Ӕвзарын ӕй куы хъӕуид, уӕд та ногӕй ӕрлӕууид ацы фӕндагыл. Вот эти годы, начала 70-х, были для меня ну, основой офицерского, и они запомнились мне на всю жизнь. Солдаты, которые вот были тогда, они были хорошо подготовлены. Вот. Я бы и сейчас ими гордился, как они могли действовать. Ӕнахъом сывӕллонӕй фӕстӕмӕ йе стырдӕр бӕллиц уыд службӕ кӕнын. Ӕмӕ уый диссаг нӕу, йӕ фарсмӕ уыд хуыздӕр дӕнцӕг йӕ ӕхсарджын фыд. Лӕппу-иу арӕх йӕхиуыл барста ӕфсӕддон дарӕс, уарзта хӕсты цаутӕм хъусын. Уӕд йӕхицӕн хъӕддыхӕй загъта, ӕфсӕддон кӕй суыдзӕн. Скъолайы фӕстӕ Гецаты Валерий ахуыр кӕнынмӕ бацыд ӕфсӕддон училищемӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ хӕцӕнгарзимӕ бафидыдта, Ротӕ та сси йӕ дыккаг бинонтӕ. И когда я уезжал в академию, мне там вот собрались люди и купили часы на подарок, и я уехал. Это тоже какое-то отношение. Я их носил, командирские часы, вот они и ночью светились. Вот. Но это была память. Уарзон къамандыгӕнӕгӕн зӕрдылдарӕн фыстимӕ сахат сси хъӕддых бастдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон хӕлардзинады нысан. Дӕргъвӕтин службӕ Чехословаки, фӕстӕдӕр дард Хурыскӕсӕны ӕмӕ Мӕскуыйы Фрунзейы академийы сгарӕг батальонты. Фӕстаг барбалц Сиримӕ, фӕстӕдӕр та нӕлгоймаг йӕ куыстӕй ацыд. Ныртӕккӕ ис паддзахадон органты, скъолаты ӕмӕ колледжты кӕсы лӕгдзинады уроктӕ. Фӕсивӕд цымыдисӕй байхъусынц службӕйы рӕстӕджы цаутӕм, практикӕйы базонынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинады раззагдӕр ӕууӕлтӕ. Практически они занимаются этими вопросами. Они их нигде не видели, дозиметры и так далее, откуда они знают. Им надо вот это все планомерно доводить, и у них интерес, чтобы появился к этой тематике. И они с удовольствием приходят на занятия. Ацы бынат истори хъахъхъӕны, документтӕ, фыстӕджытӕ, къамтӕ. Ӕвдыст дзы цӕуынц нӕ бӕстӕ ӕмӕ цӕрджытӕ цы зын рӕстӕджытӕ баййӕфтой, уыдон. Ветеранты совет. Ацы организаци бӕтты карджын адӕмы. Бирӕтӕ дзы ам ссардтой ӕцӕг хӕлӕртты. Арӕх иумӕ сӕмбырд вӕййынц, сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынц, ӕрымысынц ивгъуыд бонтӕ. Ӕмӕ архайд кӕнынц ӕхсӕнадон царды дӕр. Бӕрӕгбонты бабӕрӕг кӕнынц сӕ ӕмкусджыты. Многие, допустим, ну, в одиночестве, которые могут еще ходить, приходят и здесь коротают свое время вместе с подружками. Мы работаем со старшим поколением, ветеранами Великой Отечественной войны, ветеранами военной службы, ветеранами правоохранительных органов и ветеранами труда. То есть все ветераны, они 20 лет назад были сведены в единую организацию ветеранскую. Ацы цаутӕм хъусгӕйӕ адӕймаг бамбары, куыд ахсджиаг у ӕмдых ӕмӕ ӕмзонд уӕвын, зындзинады ӕмӕ фыдбылызы макӕй ныууадзын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Гецаты Валери. Тохы быдырӕй рахаста йӕхицӕн уыцы зонд. Знаджы ӕрмӕст уӕд ис басӕттӕн, иумӕйагӕй йӕ ныхмӕ куы рлӕууай, уӕд. Уый ахсджиаг у абон дӕр. Нӕ хъайтартӕ сты хӕсты ветерантӕ. Цалынмӕ сӕ мах хъуыды кӕнӕм, уӕдмӕ цӕрдзысты, зӕгъы нӕлгоймаг. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.